Namhlanje ndiza kube ndityile shiya lokuqala, shiya lesibini, imisebe, ilihlo, elinye ilihlo lisithele phaa, yimpumlo ke lo, umgqobho wempumlo, le ndawo yokudla ngokwehla imifinya, nankumlomo, isilevu sakhe, nankumqala, bezinwele ke ezichebile, ezinye zenyukile, ezinye zazapha emacaleni iinwele zakhe, nabo bonke ubuso bakhe. Yindlebe ke le, ugqobhozile wafaka amacici, nankumqala, ufake into yokufaka emqaleni, uyayibona nayo, unxibe into emnyama, qha isithele yabhalwa wanted, That's from business day. This is a book from last year actually. It's watches, jewelry and luxury 2022 23rd. Masivule sibone uba yintoni engaphakathi. Mbona umntwana obalekayo kwakunzi, nanku umntwana obalekayo, nanku nalo bhuti tata uyabaleka, ngathi uyaleqwa phaa, inqwelo uhamba esibhakabhakeni uyabaleka, ungxame usisifu. Jonga nanku no-Annie, is it Annie? I don't know. This famous American story. I do not know the name of it. I think it's Annie. Is it Annie? Correct me if I'm wrong. Jonga lona, bhanya yonke le nto ayinxibileyo. Uthenge into ebhanya, ukhamise lona, ukhamisa wajonga phezulu, jonga umlomo uvulile. Khawundixelele ngubani ixesha, ndizojonga ixesha ngoku, andilazi noma ngubani ixesha. Lesibini, ndicinga uba imizuzu 10 emveni kwentsimbi yeshumi. Intsimbi yeshumi, no? Yeah. Imizuzu 10 emveni kwentsimbi yeshumi. Uba ibilapha bezoba yintsimbi yeshumi. Xa ilapha ibe 5 imizuzu, ibe 10. Xa ilapha ilishumi nesihlanu, imizuzu engamashumi 25 emveni koko xa ilapha. Ibe nqa ngu-past ke ngoku. Ubhalwe ntoni? Hollister Perfectual date just 36. U-Awe Academy Awards, Academy of Motion Pictures, Arts and Science, and then it's a Rolex. The watch is a Rolex watch. Khandixelele ngubani ixesha, khandixelele ngubani ixesha ngoku. Kubhalwe of eternity, a moment of eternity.
ufikile. Uyabona lo uzichebe iy'nwele zama kanje, zange umugca nje wacheba nalapha, indlebe yakho uyifihlile kodwa izandla zakhe neminwe uzibeke ekucaleni kwendlebe, wafaka nento zokufaka ezandleni. Unxiba into emnyama, kubhalwe ntoni? Kubhalwe fauve. Is it fauve? And then kwabhalwa elegance. Masityhile. Nantsi futhi enye futhi. Masike sijonge lamagaqa, igaqa lokuqala, igaqa lesibini, igaqa lesithathu, elesine, elesihlanu, elesithandathu, elesixhenxe, elesibhozo, elethoba, eleshumi, ishumi elinanye, elinambini, nantathu, elineshumi elinesine, ishumi elinesihlanu, ishumi elinesithandathu, ishumi elisixhenxe, ishumi elinesibhozo, ishumi elinesithoba, amashumi amabini. 20 ngesingesi ke. Masityhile kakhona. Let's see, it says first lady. I sometimes forget that I'm doing ASMR and use my actual speaking voice. It says first lady diamonds. Where are the diamonds? Where are the diamonds? Can you see them?
zibhalwe apha zenza kube lula ukufunda ixesha ke eli, because xa ufunda kule ndawo uyazi uba on the clock, and then whatever number ilindishe kuyo uyazi uba xa ilapha it's 20 minutes, so uyazi uba ngu-15 xa iba ku-30 minutes, ngu-25 xa ilapha, and then kuba ngu-30 minutes, xa usuka ku-30 minutes kuba ngu-25 kube ngu-35, xa usuka apha uyazi uba ngu-40 minutes, xa kuba ngu-35 kuba ngu-40, 50 minutes past, or 10 to, xa iku-10, it's 10 to, 10, 5 minutes to, 5 minutes to, whatever number, and then go back on the clock apha, o'clock. Jonga le, hayi masiyedlule, jonga nezinye sibone. Romancing the Stone. Yintoni nale? Mandingene ebujongele. Hayibo, gcwele abantu. Masifunde kubhalwe the rise. I was going to say the rise. The rise. And is it supposed to be fall? I like it, the fact that it says the rise and then it says the fall, and then the fall is falling. That's cool. That's cool. And then the vat. What about the vat? Fakamazaza. Ufakamazaza. Jonga ikhephu. Jonga banda nca. Kodwa ufuna ipon iwotshi yakhe. Ufake nizofaka esandleni. Check mabazo ndakuxelela unxibeni isilamba sakho. Faka amazaza ekhepini. Ndandikade ndizibuza uba kutheni abantu befaka amazaza ekhepini nayithi into yabo. Up until nam ndathi nayo basekhepini ndiqonda uba ndikhupha wam nam ndiwafake ngoba limhlophe ikhephu liyaphandla. Ngoku umntu ofaka amazaza ke kuba liyaphandla. Jonga nale yaphezulu. Jonga intaba, liwile ikhephu entabeni. Amanzi ayampompoza. Jonga ihlathi. Jonga ihlathi. Lihlathi ke eli. Jonga, ucula imithi ehlathini. Batted. Bayaxoxa behleli phantsi. Yintoni nale? Oh, zinwele. Ngathi uyoyikisa yona kuqala. City of Stars. Louis Vuitton. Jonga kuselwandle isanti. Jonga iminwe yam. Iphunyelwa yile ncwadi ndiyivula apha. Look at my nails. Not nails. Look at my fingers. They're dirty. My fingers, they're dirty from flipping the book and tapping and flipping and tapping. This is such a beautiful house. I've always dreamt of living in such a beautiful house. Like in such a beautiful landscapes, being surrounded by nature and just purely glass house. Just a simple glass house.
is it from me. Hope you enjoyed today's video. I will see you